Gadewch i ni weddio. Unwaith eto o Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn cyflwyno yr oedfa hon i'th ofal di ac yn cyflwyno'r dydd i ti a'r dyddiau yma i ti. I ni yn diolch i'n bod yn gallu dod i'th bresenoldeb ac i ni yn cofio yn gyson, yn ddyddiol. Bob tro ni'n dod i'th gwmnïaeth, mae dim ond trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist i ni yn gallu dod i dy bresenoldeb. Ac felly o Dduw, yn dod mewn parchedig ofn, yn dod yn hyderus, yn gwybod fod gwrandawiad, bod croeso i ni fel dy blant, i ddod ger dy fron di, ac yn gallu dy alw yn dad, ac yn llawenhau am hyn, yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am bob un cyfle i ystyried y bethau di, ac yn gofyn i ti ddod ac i agosau ato ni, fendithio'n hamser, y bydd ysbryd di'n cael ei dywall arnom ni, ar ein gwlad ac ar gwledydd y byd yma, ac y bydd yr ysbryd glân yn agor llygaid y deillion i weld eu hangen am waredwr. Trig ar hawrth, yn bendithio ni nawr, diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw, ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau yn gyntaf, eich atgoffa am yr oedfaon sydd gan Nghapel yr Rhath ar y we. Ar ddydd Mercher am 6 o'r gloch, fe fydd egluro'r efengil. I ni'n parhau yn astudiaethau o lyfr J.C. Ryle, Holiness, Sancteiddad, ac felly yn gweddio fydd na fendith ar y negeseuon hynny. Ac hefyd o ddechrau'r wythnos, tua dy llun falle dydd Mawrth, i ni'n ceisio dod â'r recordiad o fyfyrdod byr o un o'r emynau sydd yn ein llyfrau emynau Cymraeg ni. Ac gymaint o berlau yno, gymaint o wersi, a dim ond rhai syniadau, rhai myfyrdodau, profiadau sydd yn codi o'r emynau hynny, ac yn gobeithio bod nhw'n cael eu defnyddio efallai mewn modd i efengylu, i ddod ar efengil at yr rhai sydd yn ddi-gred. Negeseuon byr, tua 10 munud o hyd. Ac yna bob sul, os Duw a'i mynd, i ni'n bwriadu darlledu'r oedfa hon hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch ni droi at air Duw, yr efengil yn ôl Ioan, y 12fed benod, Ioan penod 12, ac yn dechrau yn adnod 20. Ac yr oedd rhai groegiaid ymhlith yr rhai a ddeithant i fyny a ddoli ar yr wyl. Yr rhai hyn gan hynny a ddeithant at Philip, yr hwn oedd o Bethsaida, yng Galilea, ac a ddymunasant arno gan ddywedyd Syr, ni a wellysiau am weled yr Iesu. Philip a ddaeth ac a ddywedodd i Andreas a thrachefn Andreas a Philip a ddywedasant i'r Iesu. Yr Iesu atebodd iddynt gan ddywedyd, daeth yr awr y gogonedde'r mab y dyn. Yn wir medda fi chwi, ond i syrth y Gronyn Gwenith i'r ddeiar, a marw, hwnnw a erys yn unig, eithir os bydd e marw, e a ddwg ffrwyth lawer. Yr hwn sydd yn caru einioes a'i cyll hi, a'r hwn sydd yn cysau einioes yn y byd hwn a'i ceidw hi, i fywyd tragwyddol. Os gwasanaetha neb fi dilyned fi, a lle rwy fi yno y bydd fy ngweinidog hefyd, ac os gwasanaetha neb fi, y tad a'i hanrydedda ef. Yr awr hon y cynhyrfwyd fe enaid, a pha beth a ddywedaf, o dad, gwared fi allan o'r awr hon, eithir oherwydd hyn y deithim i'r awr hon. O dad, gogoneddad enw, yna y daeth llef o'r nef, mi a'i gogoneddais, ac a'i gogoneddaf drachefn. Y dyrfa gan hynny, yr hon oedd yn sefyll ac yn clywed a ddywedodd mae taran oedd, eraill a ddywedasant angel a lefarodd wrtho. Yr Iesu atebodd ac a ddywedodd, nid o'm hachos i y bu'r llef hon, ond o'ch achos chwi. Yn awr y mae barn y byd hwn, yn awr y bwrir allan dywysog y byd hwn. A minnau os dyrchefur fi oddi ar y ddeiar a dynaf bawb ataf fy hun. A hyn a ddywedodd e fe gan arwyddo o ba angau y byddai farw. Y dyrfa atebodd iddo, ni a glywsom o'r ddedd fod Crist yn aros yn dragwyddol, a pha wedd yr wyt ti yn dywedyd fod yn rhaid dyrchafu mab y dyn, pwy ydyw hwnnw mab y dyn? Yna'r Iesu ddywedodd wrthynt, eto chynnig enid y mae'r goleuni gyda chwi, rhodiwch tra fyddo gennych y goleuni, fel na ddalio'r tywyllwch chwi. A'r hwn sydd yn rhodio mewn tywyllwch, ni wyr i ba le mae'n myned. Tra fyddo gennych oleuni, credwch yn y goleuni, fel y byddwch blant y goleuni. Hyn a ddywedodd yr Iesu ac efe am adawodd ac a ymguddiodd rhagddynt. Bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch ni nawr edrych
Ar yr adnod sydd i'w chael yn Ioan penod 12:12 ac adnod 24. Yn wir medda fi chwioni syrth y Gronyn Gwenith i'r ddeiar, a marw, hwnnw a eris yn unig, eithir os bydd e fe marw, e fe a ddwg ffrwyth lawer. Nawr, mi roedd yr adeg yma, i ni yn edrych yn astudio y prynhawn yma, roedd yn adeg cyffroes iawn. I ni yn darllen yn y benod hon am yr orymdaeth i Jerusalem. Dyna i chi y gyffro. Mae unrhyw gorymdaeth wastad yn rhyw elfen o gyffro yna yn does. O ran natur y peth, os oes yna nifer o bobl wedi gweld pwrpas i gorymdeithio, yna mae rhaid bod yna rhyw gyffro, mae rhaid bod yna rhyw neges i'w roi, rhyw ddathliad, rhywbeth neu gilydd, ac yn aml iawn yn drist iawn yn ein hoes ni, mae'r gorymdeithiau yma yn gallu bod yn adegau trist iawn sydd yn adlewyrchiad o fydolrwydd y byd yma. Ond yna ar y degau eraill, falle rhai'n protestio ac falle yn gwneud hynny yn y modd gorau posib. Ac yna hyd yn oed felly, mae yna pethau treisgar yn gallu digwydd yn y pethau hynny. Ond yn sicr, chi'n gallu dweud pa mae yna gorymdeithau, mae yna gyffro. Ac yn sicr, mi roedd yna gyffro fan hyn. Ac fel yn unrhyw gorymdaeth, mi fydde yna bobl o amryw gefndir. A bydde yna nifer o bobl yno am wahanol resymau. Ac mi fydde yn yr orymdaeth yma llawn disgwyliadau amrywiol. Bydde yna gymaint o bobl gyda disgwyliadau amrywiol. Yr oedd yn barod yn adeg arbennig achos o'n nhw'n dod at adeg y Pasg. Adnod 12, gwrandewch, ac 13. Tranoedd, tyrfa fawr yr hon a ddeithau i'r wyl pan glywsant fod yr Iesu yn dyfod i Jerusalem. Ac ymerasant gangau o'r palmwydd ac a eithant allan i gyfarfod ag ef ac a lefasant Hosanna, bendigedig yw brenin Israel. Yr hwn sydd yn dyfod yn enw yr arglwydd. Dyna chi eiriau. Mae bron bob un gair, mae yna bregaeth yna, ond oes yna. Mae yna ddyrchafu yma, mae yna rhyw elfen o ddealltwriaeth, falle llawer ddim cweit yn deall chwaith. Ond yn sicr mi roedd yna gyffro. Mi roedd yna gyffro. I ni'n gweld clywodd y bobl yma fod yr Iesu yn dod i Jerusalem. A be maen nhw'n gwneud? Yn dweud wrth ei gilydd, falle'n curo ddrysau ei gilydd, dewch, mae'r Iesu'n dod, chi wedi clywed amdano fe, mae yna rhywbeth arbennig ar fi'n digwydd. Ac yna maen nhw'n casglu'r cangau palmwydd. Ac maen nhw'n mynd allan ac yn gweiddi Hosanna, bendigedig yw brenin Israel. Yr hwn, a sylwch, sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Dyna i chi gyffro, dyna i chi disgwyliadau. Bydd yna lawer wedi bod yno oedd yn disgwyl yn enwedig o weld yr ymateb yma gan y dorf, disgwyl i'r Iesu, y Meseia, sefydlu ei deyrnas. Dyna falle oedd y disgwyl gan lawer yno. Mae nawr yn credu, rhai yn credu hwn yw'r Meseia. Wrth gwrs, y camddealltwriaeth o beth oedd y Meseia i fod, ond yno beth o'n nhw wedi clywed, mae'n dweud gall e fod. Hwn yw'r un sydd yn bosib i fod, sydd yn mynd i arwen i o'r diwedd. I fuddugoliaethau diri, rhai gwleidyddol, economaidd, fyddwn ni'n saff, fyddwn ni'n gysurus o nawr ymlaen, fyddwn ni ddim dan gormes dim mwy. Ac felly mae yna gyffro yna, mae yna ddisgwyliadau yna, ac maen nhw'n dweud, mae e'n dod mewn i Jerusalem, a drychwch ar y dorf sydd yn ymgynnull. Mae e fel rhyw brosesiwn fawr, seremoniol, yn paratoi i goroni ei brenin nhw. Ac felly maen nhw'n ymgynnull. Maen nhw'n gobeithio y byddant yn rhan o ryw gyfnod hanesyddol. I ni'n byw mewn cyfnod hanesyddol, o'n nhw'n dweud. Mae rhaid i ni wneud y mwyaf o hyn. Ond nid yw'n wir mewn sawl achlysur. I ni'n gweld cyfnod hanesyddol lawr. Ond pan mae yna rhyw ddigwyddiad arbennig yn digwydd, mae pobl yn dweud mi roeddwn ni yno pan ddigwyddodd y digwyddiad erchyll da, beth bynnag yw e, ac sydd wedi mynd lawr mewn llyfrau hanes, bod papurau newydd y byd i gyd a nawr ar y we yn recordio'r pethau yma, ac i chi'n gallu dweud roeddwn ni yno ar y pryd. A falle math yno beth sydd fan hyn. Mi roedd yna gyffro yna. Ac mi roedden nhw'n teimlo mae yna rhywbeth hanesyddol ac yn sicr maen nhw'n iawn fyna. Dyma oedd y digwyddiad pwysicaf oll. Yn holl hanes y byd, yr un mwyaf ysgytwol, yr un pwysicaf, yr un mwyaf hanfodol. Ac mi roedden nhw'n iawn. Yr oedd yn ddigwyddiad a fyddai newid hanes y byd. Ond mi roedd rhain efallai yn disgwyl rhywbeth dearol.
ac yn gobeithio bod nhw'n mynd i chwarae rhyw rhan ohono fe. Yn rhan o ddigwyddiad byddai o elw mawr iddyn nhw. Os newn nhw aros yn agos at hwn, at yr Iesu, at yr un o'n nhw'n meddwl falle oedd y Meseia. Sawl un oedd wedi deall y proffwydoliaethau amdano, wel, dwi ddim mor eglur nag yw. Sawl un oedd wedi deall yr hyn oedd ar fi'n digwydd. Mae'n anodd dweud ond yw e. Falle bydd yna rhai wedi deall. Ond mi roedd yna rhyw feddwl cymylog yn doedd. Yr oedd yn rhywbeth oedd nhw ddim cweit yn deall. Ac yn sicr bydd y llawer wedi disgwyl rhywbeth cnawdol dearol. Byddai'r digwyddiadau yma yn arwain at rhywbeth a byddwn nhw'n gallu gweld yn y fan ar lle ac byddai'r dyddiau a'r misoedd oedd yn dilyn yn mynd i newid cwrs hanes i byd bach nhw. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr awydd clodwiw yma sydd gan y Groegiaid ac yna yn ail eglur had tyner sydd gan yr Iesu ac yna canlyniad eglur o'r hyn i ni'n glywed sydd y mywydau yr rhai fydd yn dod yn ddisgyblion i'r Iesu. Wel, yn gyntaf, yr awydd clodwiw. Yr oedd yr awyrgylch yn sicr yn un unigryw, yn un arbennig, yn llawn cyffro, fel ni wedi dweud yn barod. Disgwyliadau anferth yn amlwg yn nghalonau'r bobl oedd yn y dorf. Ond hefyd yno, roedd yn awyrgylch trydanol ar lefel arall. Roedd yn rhywbeth ffyrnig ar fi'n digwydd, byddech chi'n tybio. Fel, mewn sawl gorymdedd, ni fydd yna rhyw gnewyllyn o grwpiau fan hyn fan draw. Efallai sydd wedi gweld cyfle i ddod â rhywbeth treisgar mewn a chosi rhyw ymladd neu ddwy neu beth bynnag. A falle ddim yn rhan o'r holl beth. Math yno beth, i ni'n gallu gweld fan hyn, ond yn fwy fan hyn, achos yn yr orymdaeth yma, lle o'r llawer o bobl yn llawenhau fod yr Iesu'n dod i Jerusalem, yn meddwl bod e'n mynd i cael ei ddyrchafu fel brenin, ond yna mi fyddai'r Iddewon yno. Mi roedd rhai wedi clywed am yr hyn digwyddodd i Lazarus. Llawer wedi dilyn oherwydd hynny. Ac am ddod i weld yr un oedd wedi peri fod Lazarus wedi dod nôl yn fyw. Ond ych chi'n gweld y casineb, os ewn ni nôl at y ddegfed adnod ac adnod 11, eithir yr archoffeiriaid, dyna'r lefel, yr archoffeiriaid am gyngorasant fel y lladdent Lazarus hefyd. O blegi'r llawer o'r Iddewon eithant ymaith o'i herwydd ef, ac a gredasant yn yr Iesu, gan bod nhw wedi colli rhai o'i pobl nhw. Oherwydd yr hyn a wnaeth yr Iesu i Lazarus, a maen nhw eisiau lladd, nid yn unig yr Iesu, maen nhw eisiau lladd yr Iesu, maen nhw hefyd eisiau lladd Lazarus. Nag yw hwnna'n dangos y casineb. Roedd Lazarus wedi marw unwaith, roedd wedi profi, roedd wedi bod dyddiau yn y byd. Digon amser cyn i'r Iesu i ddod a peri bod wedi dod nôl yn fyw. Digon amser y dyddiau yr oedd yn angenrheidiol i'r Iddewon i sylweddoli bod hwn wir wedi marw, bod yr enaid wedi mynd. Ac o'n nhw'n gallu dweud, yr oedd yr holl gyfnod, oedd yn ddigwestiwn, yr oedd Lazarus wedi marw. Ac yna, mae e'n ôl yn fyw. Ond nawr, be maen nhw eisiau gwneud? Wneud i farw to. Mae'n anhygol yn dweud. Bod y wirth anhygol yma, bod bywyd wedi cael ei roi i hwn, ac nawr maen nhw eisiau ei ladde. Os nad yw hwnna'n gasineb, beth sydd yn gasineb? Ond serch hyn, yr oedd y grŵp bach yma o bobl, Groegiaid, proselitiaid siwr o fod, rhai oedd wedi troi o addoliad amryw dduwiau y Groegiaid at addoliad o un diw, yr Iddewon. Os ych chi'n darllen hanes am y Groegiaid ar nifer o dduwiau i bob peth ganddyn nhw. A llore ym mhobman, ac yn plygu lawr, ac yn aberthu, ac yn pob math o bethau. Ac ofergoeliaeth, a mi fydden nhw yn troi at ei diwiau ac yn gobeithio pob math o bethau, ac ddim yn siŵr i bwy nhw fod i ofyn. Ac falle bod y Groegiaid yma wedi gweld gwacter i'r cyfan. Ac yr oedden nhw wedi troi at addoliad o ddiw yr Iddewon. O leia roedd hynny doedd yn hyfryd, yn gam i'r cyfeiriad iawn. Oedd rhain, beth o rhain wedi deall? Wel, gen i weld. Ond yn rhan o'r wyl oedd yno yn Jerusalem adeg y Pasg a rhan o'r dathlu. Ond mae yna fwy na hyn, edrychwch ar adnod 20 a 21, ac yr oedd rhai Groegiaid ymhlith yr rhai a ddeithant i fyny addoli ar yr wyl. Yr rhai hyn gan hynny a ddeithant at Philip. Yr hwn oedd o Fethsaida yng Galilea ac oedd yn mynd asant arno gan ddweud, Syr, ni a wellysiem weled yr Iesu. Dyna awydd. Dyna chi awydd glodwiw. Dyna chi gwestiwn i ofyn, Syr, ni a wellysiem weled yr Iesu.
Nid am I weld, o reidrwydd mwyn gallu dychwelyd nôl adre, gallu dweud ei bod wedi weld a siarad ag hyd yn oed. Dim at o ymfalchio i ni wedi gweld fel bydde heddi rhai yn dweud ei bod nhw wedi gweld y frenhines rhywbryd ar taith bywyd a gallu dweud mi roeddwn ni wedi cwrdda y frenhines, falle siglau llaw hyd yn oed. Neu falle rhywun enwog arall. Mae yna fwy na hynny fan hyn. Dim i weld ar y lefel yna. Ymddengys fod yr awydd yn rhywbeth sydd yn heiddi mwy o glod na hynny. Yr oedd yn awydd i weld yr Iesu. Gan yr hyn a glywsant amdano, mi roedden nhw siŵr o fod wedi clywed rhywbeth am yr Iesu. Ond hefyd efallai yr hyn a ddeithant am hwn fel y Meseiant. Yr hyn o'n nhw wedi deall, o'n nhw wedi clywed ac yn adio popeth i fyny ac yn meddwl, i ni wedi clywed hwn yn y proffwydolaethau, ni wedi clywed hwn, ni wedi clywed pobl yn dweud hwn amdano, ac rhoi popeth fel jigsaw yn dod at ei gilydd ac yn dweud, mae hwn yn gwneud synwyr, efallai bod yna rhywbeth fel hyn ymhlith y Groegiaid yma. Ond efallai yn fwy tebygol, dyma'r gobeith, yr oedd awydd ganddynt o ran lles i hyneidiau. Teimlant falle bod gan hwn ateb yw anghenion mwyaf. Yr oedden nhw'n barod trwy ras Duw wedi gweld gwacter yr eilyn addoliaeth, yr addoliad o'r ddiwiau'r Groegiaid, ac yn gweld nad oedden nhw yn gallu helpu. Ac wedi gweld y gwacter yn hyn i gyd. Yn gwybod nad oedd diwiau'r Groegiaid yn gallu arogli a theimlo na chlywed na dim byd. Ond oedd ddim yn gallu troi mewn gweddi at y diwiau yma a bod y diwiau yma yn gallu gwneud unrhyw beth. Ddim yn gallu ateb i treialo nhw, ddim yn gallu dod o chysur iddyn nhw. Doedd dim byd o werth ac o'n nhw wedi gweld trwy'r cyfan. Yn gweld mae ofer goeliaeth oedd ei crefydd. Ac nawr, trwy ras wedi clywed am Dduw Israel. Am ei ryfeddodau, falle bod nhw wedi clywed am proffwydolaethau Jeremia ac Eseia, wedi darllen yr ysgrythurau yma ac wedi gweld, mae hwn, dyma beth sydd yn iawn, dyma'r Duw. Ac nawr wedi clywed am yr un a ddawyd, y Meseia, un o'n wedi darllen amdano, wedi clywed amdano, ac yn troi ac yn meddwl, mae'n rhaid, mae popeth yn pwyntio, mae hwn yw'r Meseia. Credent mai hwn oedd yr un oedd wedi dod o'r nefoedd. Ac efallai yn teimlo'r gwacter yma dal yn ei hyneidio, nid yw hwnna'n bosib. Mae'n rhaid i fod, achos dyna beth i ni gyd wedi brofi, dyna beth mae'r ysgrythur yn ei ddweud. Gallech chi fod yn gryfyddol, gallech chi fod o fewn y grefydd gywir. Fan hyn roedden nhw wedi dod o grefydd y Groegiaid at grefydd yr Iddewon, ac wedi dod at y Duw byw, y Duw iawn, yr unig Dduw. Ond y broblem oedd roedd yr Iddewon ddim yn deall pwy oedd y Duw yma. Doedd ddim yn gwybod mae Iesu Grist oedd y Meseia, ond roedd ganddyn nhw y gyfraith, roedd ganddyn nhw'r proffwydi, roedd ganddyn nhw bopeth, ond roedden nhw dal mewn tywyllwch. A dyma'r peryg fan hyn, yr oedd rhain. Mor agos. Ond nid yw'n bosib heddi, ni'n gallu gweld pobl sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol. Ni'n gallu meddwl am y rhai sydd yn mynd i gapeli lle nad yw'r Efengil yn cael ei ffregethu, ond maen nhw'n cael ei galw'n gapeli Cristnogol. Ond yw'r Efengil ddim na. Mae'r elfen yma. Maen nhw'n gallu chi dweud, mae'n hyfryd bod nhw dal yn mynd i gapel. I ni mor fach, does dim llawer yn mynd i gapel dim mwy. Ond o leia maen nhw'n mynd i gapel, o leia maen nhw'n darllen y Beibl, o leia maen nhw'n canu emynau, a maen nhw'n hoffi'r pethau, ond does dim Efengil ganddyn nhw. Ac mae'r gwacter dal yna, does dim sicrwydd cadwedigaeth ganddyn nhw, does dim heddwch gyda Duw ganddyn nhw, ond maen nhw mor agos. Ac yna os dewn ni o'r capeli traddodiadol ac mor ddiolchgar i ni, a gwybod beth fiodd yn cael ei ffregethu yn y blynyddoedd yn ôl, ond mor bell, eto mor agos. Ac yna'r capeli Efengyledd, i ni'n gweld y capeli Efengyledd wedi mynd mor bell. Maen nhw mor agos. Ond maen nhw wedi mynd i addoli Duw fel mae'r byd yn addoli. Ac mae'r Efengil wedi cael ei ddyfrio lawr bron iawn nad chi'n gallu adnabod. Mae popeth yn cael ei caniatáu yn yr eglwysi bellach. I chi'n cael neu be bynnag i chi moyn. Gwneud be bynnag chi moyn. Gwylio, gwrando, yfed be bynnag i chi moyn. Partio be bynnag chi moyn. Peidwch a phoeni am y Sul. Ond maen nhw mor agos. Maen nhw hyd yn oed yn dweud bod nhw'n credu yn yr ail enedigedd. Dyna beth sy'n mor anodd. Mae pobl yn gallu bod mor agos ac eto mor bell. Gallu dod mor agos i'r gwir grefydd. Mae'n dor calonus ond diwe. Ond o leia fan hyn bod rhain wedi dod mor bell cyn belled â hyn. Efallai bod nhw wedi dechrau o'r diwedd teimlo'r gwacter.
Yn gwybod bod rhywbeth ddim cweit yn iawn, falle bod yna rhywun sy'n gwrando, sydd wedi bod mewn capel neu mewn eglwys Efengyl neu beth bynnag, ac wedi gweld, mae dal gwacter gen i, mae dal rhywbeth sydd ddim yna, mae yna rhywbeth o'i le. Falle bod ganddoch chi broffes, ond chi'n gwybod bod cariad at y byd yn gryfach, bod ffrindiau'n bwysicach i chi ddim yn gallu troi cefn ar y peth yna, a nid Cris yw popeth, ond chi eisiau un troed yn yr eglwys ac un troed yn y byd. A dim heddwch gyda chi, i chi'n gwybod beth ydych chi'n dod ar eich gwely angau, ac yn gwybod bod yr awr yn agosau, does dim heddwch gyda chi, does dim sicrwydd cadwadigedd gyda chi. O, beth oedd cyflwr hain? Wel, mae'n anodd dweud yn diwedd. Ond yr oedden nhw'n ceisio. O leia allwn ni ddweud hynna. Yr oedden nhw'n ceisio gweld yr Iesu. O, na fydde'r rhai fel hyn, o leia fel hyn heddi. I ni dal i aros. Nawr, dwi yn pregethu'r oedfa hon. Digwydd bod wythnos yma'r fore dydd Gwener. Ac yn aml pan dwi wedi bod yn pregethu, achos mae'r rhaid i ni recordio ac yna i lanlwytho fe i'r we, rhag ofn i ni cael trafferthion i wneud yn fyw. Ac felly erbyn i'r bregeth cael ei ddarlledu os diw yn mynd ar ddydd Sul am hanner awr wedi 3. Dwi'n aml yn meddwl, os dwi wedi dweud fel hyn, falle rhwng nawr ac hynny, fydd beth dwi'n dweud nawr ddim yn berthnasol a dyna'r weddi. Achos fel mae hi nawr, does fawr neb yn ceisio Iesu. Sdim llawer yn dweud, Syr, ni awellesu am weled yr Iesu. Dwi dal i weld, yn gweddio o'r rhai sydd yn gwrando. O'r rhai sydd yn gwrando ar yr oedfa hon, neu rhyw oedfa debyg, i ni'n gweddio am ddwrnod, am fore, neu fydd yna neges yn dod. A nid y neges fel i ni'n cael yn aml, dydy hyn o rhywun sydd ddim yn hapus gyda rhywbeth, neu falle rhywbeth arall yn dweud, dwi ddim yn siŵr am hwnna, dwi'n mynd licio pwysles chi droi fyny. Ond bod rhywun yn dweud, o, Syr, ni awellesu am weled yr Iesu. Does ddim lawer o syrs i gael dydy hyn, does ddim lawer o barch at gweinidogion sy'n pregethu'r Efengyl. Gan amla mae pobl yn ddilornus o'r rhai sy'n pregethu, ac os yw'n pregethu heb gyfaddawdi, mae yna fwy o atgasedd ond oes. A'r hyn sydd yn dieddol o ddod yw berniadu, dwi'n yn licio fe, dwi'n yn licio ei lais uchel, dwi'n yn licio ei lais fel hyn a'r llall. Mae gormod o bwysles ar hyn, mae wastad yn mynd mlaen yn bechod, mae wastad yn mynd mlaen yn wahanio'r byd. O, dwi ddim eisiau cael ei, dwi'n eisiau gwrando ar fe, diolch byth, ddim rhaid fi gwrando ar fe, bob dydd Sul. Dyna'r byd i ni'n byw ynddi, a dyna'r eglwys, heb sôn am y byd yn gyffredinol, dyw'r byd yn gyffredinol ddim eisiau clywed dim am yr Iesu. A dyma'n weddi, o Syr, ni awellesu am weled yr Iesu, dyna be ni'n gweddio amdano. I ni'n gweddio, o nawr, a mae nawr pan mae hwn yn cael ei bregethu bore dydd Gwener, o rhwng nawr a dydd Sul, o na fydd yna'r rhai, fydd yn dweud, o Syr, ni awellesu am weled yr Iesu. Mae'n dris ond yw holl ddigwyddiadau byd eang sydd yn digwydd heddi. Ac holl allu dyn, mae gan ddyn allu'n does, sydd yn rodd gan Dduw. Ei holl ddyfeisiadau Dduw sydd wedi rhoi y gallu i ddyn i ddyfeisio. Ac hyn i gyd, nid yw dyn yn gallu, dal ddim yn gallu atal stormydd garw sydd wedi dinistrio sawl rhan o wledydd y byd. Sawl un yn ddiweddar yn y misoedd diwetha. Mae'r ysgrythyr yn addo'r pethau mynd ydyn. Ac eto gyd mae dyn yn gwybod hynny a ddim yn gallu rhwystro nhw, ddim yn gallu atal y stormydd garw, ddim yn gallu atal y glaw i syrthio'r gwynt i chweddi, ddim yn gallu atal y môr i gorlifo a'r llynnoedd ar y fonydd i orlifo a peri'r llifogydd yma. Dwi dyn ddim yn gallu, mae'n trio adeiladu waliau, ond mae dal llifogydd, a dwi'n yn gallu holl gryfder a gallu dyn. Dwi'n ddim yn gallu neud, dwi'n ddim yn gallu stopio diferyn o law i syrthio'r cymylau. Nid yw dyn yn gallu rhwystro trychinebau naturiol rhag digwydd. O, mae yna drychinebau naturiol yn digwydd ar hyd a lled y byd. Mae yna losg fynyddoedd, mae yna ddear grynfeidd. Mae yna danau yn digwydd oherwydd y gwres tanbaid a'r tir yn sych a ddim yn gallu rhwystro pethau yma. Ac eto gyd mae dyn yn llawn balchder ac yn dweud y drychwch arno ni'n gallu delio gyda pethau. A dyn nhw ddim, dyn ddim wedi gallu atal yr afiechyd afiach yma, erchill, trienus yma sydd gyda ni nawr. Rhag lledaenia draws y byd. Dwi ddim wedi gallu rwystro fe, ond eto gyd be mae dyn yn neud yn canu clodiad i ni wedi rwystro fe rhywfaint. Ac i ni'n ddiolchgar am hynny. Ac mae hwnna'n drigaredd Duw yn ei hun. Ac eto dydy dyn ddim yn diolch i Dduw am hynny. Dwi ddim wedi gofyn i Dduw, o Dduw helpa ni. Dwi ddim wedi gofyn i Dduw am ei ras.
Dal fod dyn yn clodfori hun. Ond nid yn barod cydnabod Duw mewn unrhyw ffordd. Na chydnabod ei wendid. Nid yw am droi at y creawdwr. A chyffesu bechod a'i falchder. Does neb yn dweud, Syr, ni a awellysiau ymweled yr Iesu. Os fiodd na adeg, dyma i chi adeg. Syr, ni a awellysiau ymweled yr Iesu. Sylwch, nid gofyn oedden nhw am cael gweld crefydd. Dyw crefydd ddim yn ateb. Ni fydd crefydd yn ateb baich enaid neb. Neu dod i brofi adloniant mewn addoliad yw e. Dyna chi'n cael capeli yma ar hyd a lled y gwlad, a mae gyda chi pobl sydd wedi cael eu talu hyd yn oed i fod yn weinidog yr addoliad, yn arweinydd yr addoliad, ac maen nhw'n cael y bands mewn, ac maen nhw'n tal hwn, ac maen nhw'n cael falle rhywun, falle i drefnu'r goleadau, ac i cael yr awyrgylch i fod yn union yn y fath iawn, ac yn creu yr emosiwn. Dyma'r math o beth, ond nid dyma beth oedd rhain eisiau gweld. Nid dyma beth o'n nhw eisiau. Nid gawn ni brofi adloniant. Gawn ni brofi emosiwn. Dim byd o'r fath. Nid gawn ni rhyw brofiad anhygol sydd ddim yn fod yn ysgytwol. Dim hwnna reidrwydd. Beth maen nhw eisiau? O am weld yr Iesu. O am cael ei weld o am cael profi cwmniaeth yr Iesu. Nid proffes. Nid penderfyniad. Nid dewis. Nid mwynhad mewn addoliad. Dim byd o'r fath. Syr, ni a awellysiau ymweled yr Iesu. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Ni'n gweld yr eglur had tyner yma gan yr Iesu. Roedd yr Iesu'n gwybod yr hyn oedd yng nghalonnau yr ymholwyr, y groegiaid. Ac fe wel hefyd cyfle arall i ddatgan pwrpas ei ddyfodiad. Dyma chi gyfle, mae e wedi wneud sawl gwaith. Mae'r proffwydi wedi proffwydo dros ganrifoedd am yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd yn y fan a'r lle roedd yr Iesu bryd hynny. Ac mae'r Iesu wedi dweud hefyd yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe. Ac nawr mae'n datgan eto cyn y digwyddiad, mae'n datgan eto yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd iddo fe. Yr oedd y fath gyffro, yr fath ddisgwyliadau yno. Yn enwedig wedi'r orymdaeth i Jerusalem, credant hwy, mae hwn oedd y Meseia erbyn hyn. Ac yn siŵr o fod oherwydd yr orymdaeth, yr oedd rhai wedi perswadio fwy. Ac felly roedden nhw'n disgwyl y byddai ei deyrnas yn cael ei sefydlu. Falle wedi darllen am y deyrnas oedd yn mynd i cael ei sefydlu, ac nawr yn meddwl dyma'r awr, y mae yn mynd i ddigwydd. Teyrnas yr Iesu a'r Iesu yn frenin. Dyma beth o'n nhw'n meddwl. Mae'r gorymdaeth yn pwyntio at y peth. Teyrnas lle byddai ddilynwyr yn cael ei gwobrwyo, byddai rhai yn meddwl, sy'n ni'n aros yn agos at yr Iesu, cawn ni'n gwobrwyo. Efallai'n cael derbyn safle o fewn y deyrnas, yn cael bod yn arweinwyr o fewn y deyrnas. Ac nawr yn disgwyl y seremoni coroni. Yn disgwyl y bydd na ryw ymgynnull yng nghanol Jerusalem. Ac yna yng nghanol Jerusalem fod y dorf yn mynd lledu allan mor bell ac yw'r llygad yn gallu gweld. A'r blwyddio, a'r hosanna, bendigedig. Ac yn dorchafu Iesu fel y Meseia. Dyna beth o'n nhw'n disgwyl siwr o fod. Ac yna y byddai'r seremoni yma lle byddai'r Iesu yn cael coron, yn cael ei osod ar ei ben. Roedd yr Iesu'n gwybod yr hyn o'r oeddent yn ei ddisgwyl. Ond dyma chi gariad yr Iesu. Yr oedd yr Iesu yn gwybod hefyd byddai rhain yn cael ei siomi. Dyna be fyddai'r rhain yn cael y profiad, yn anghywir, yn gwybod fe fydd rhain yn cael ei siomi, maen nhw'n disgwyl rhywbeth arall. Maen nhw'n disgwyl rhywbeth gwahanol. Siom o'r hyn oedd ar fi'n digwydd. Siom byddent yn ei gael o weld y dorf yn newid. Oedd y Iesu'n gwybod, mae'r dorf newydd bod yn gweiddi. Hosanna, bendigedig yw brenin Israel, yr hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Ac yna, o fewn amser byr, i floeddio, croes hoelia ef. Dyna chi siom y byddai'r rhain wedi gael. Be sydd wedi digwydd? Maen nhw newydd bod yn dyrchafu hwn, ac o fewn amser byr, maen nhw'n gweiddi croes hoelia ef.
A bydd y siom yn dod ar eu traws nhw. Y siom o weld yr Iesu'n cael ei arwain at fryn Calfaria. Falle roedden nhw'n disgwyl, falle os oedd yn mynd i fynd i fryn Calfaria, i cael ei goroni er mwyn i pawb i cael ei weld. Ond nid i cael ei ladd. Ac yna'r siom, nid i weld pawb yn dyrchafu enw'r Iesu, fel y Meseia, fel yr un sydd yn mynd i arwain nhw i fuddugoliaethau. Y siom o weld yr Iesu yn ei unigrwydd yno ar y groes. Y siom o weld yr hoelion yn cael ei taro, yn ei ddwylo, yn ei draed, a'r gwaywffon yn cael ei wythio i'w ochr. Y siom o weld nid y coron o emau gwerthfawr, ond y goron o ddraen yn cael ei wasgu i'w ben. Nid yma oedd rhain yn ei ddisgwyl. Roedd rhain yn disgwyl gorymdaeth, seremoni, coroni, buddugoliaethus, nid croes hoelio. Nid yna beth o'n nhw'n disgwyl. Ac felly mae'r Iesu yn neud y nerwch yn rhoi darlun, yn dweud wrthyn nhw'n syth, yn gweld yr hyn o'n nhw'n ei feddwl, falle ni ddisgwyl, ac yn dweud, grandewch, dwi'n mynd i roi darlun bach i chi. Mae'n egluro'r cyfan iddynt. Gwybi'r hyn oedd i ddod. Roedd yr Iesu, ni'n gwybod, mae Eseia wedi dweud wrthyn ni beth oedd yr Iesu yn ei brofi. Roedd yr Iesu yn gweld fe a wel ei had, oedd yn gweld yr had i ddod, y ffrwyth i lafur. Ni newid bregethu'r hynny'n ddiweddar, Eseia 53 adnod 10. Eithir yr arglwydd, a fyna i ddryllio efe a'i clwyfodd, pan ysodo fe ienaid yn aber dros bechod, pan mae hwnna'n mynd i ddigwydd, pan fydd y groes yn digwydd, a wel ei had. A estyn ei ddyddiau, ac ewyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law Ac mae'r Iesu'n gwybod hwn. Mae'n gwybod bod ffrwyth yn mynd i ddod, a wel ei had. Peidwch a disgwyl coroni dynol, mae nawr yn paratoi'r rhain. Mae'n dweud, peidwch a disgwyl coroni dynol, teyrnas deiarol. Dywed wrthynt, rhaid i fi farw, dwi'n mynd i farw. Dwi'n mynd i farw ar y groes. Cyn dawr ffrwyth, cyn gweld y fendydd, rhaid dioddef yn gyntaf. Dyna chi ffordd mor garedig. Ac yn amserol, yn amser y Pasg, a'r holl dathlu yma, yr oedd yn amser, oedd yn darlun, yr oedd rhain yn ei ddeall pan nhw'n dod ac yn dechrau meddwl am blannu hadau ac yn y blaen. Adnod 23, ar Iesu atebodd iddynt gyda wedi daeth yr awr, y gogoneddau'r mab y dyn. Yn sicr maent yn iawn. Mae'r awr wedi cyrraedd. Yr awr bwysicaf yn hanes yr holl fyd. Awr pan byddai'n cyflawni ei bwrpas o ddod i'r byd. Ond nid falle yn y modd yn nhw'n ei ddisgwyl. Ni fyddai elw iddynt yn y modd yr oedd yn nhw'n ei ddisgwyl. Mae'n dweud rhaid i fi farw'n gyntaf. Gyndewch ar adnod 24, yn wir meddaf i chwi. Oni syrth y Gronyn Gwenith i'r ddear. A marw, hwnnw a erys yn unig, eithir os bydd fe marw, a ddwg ffrwyth lawer. Dyna chi ddarlun. Mwyn i rawn o wenydd ddwy'n ffrwyth. Mae'r rhaid, dyma'r broses. Dyma'r ffordd nath Duw creu y math yma o ffrwyth i ddod. Ac mae'n unigryw. Mwyn cael gweld y cynheuaf, y cae o felyn, y cae o wenydd, yna yn gyntaf, cyn cael gweld y cae o wenydd, cyn cael gweld y ffrwyth, cyn hynny, rhaid i'r grawn syrthio i'r llawr. Rhaid i'r corff o gwmpas y grawn, y sylwedd o'r grawn, bydru a marw yn y pridd. Felly wrth i'r grawn syrthio, fe fydd yn mynd i'r pridd, ac fe fydd yn pydru, fe fydd yn marw. Ac yna gweld yr hyn sydd y corff, y sylwedd o gwmpas y grawn sydd yn pydru, mae hwnna yn peri maith i'r hedyn. A hefyd y tir. Mae tir, y pridd, yn peri maith i'r hedyn. A rhwng hyn i gyd, fe fydd yr hedyn yn tyfu. Mae'n egino. Fe ddaw bywyd. Fe ddaw'r cynheuaf. Fe ddaw maes o law, maes o wenydd. Ac os na hyn, os hwnnw fel mae'r adnod yn dweud a erys yn unig, os yw'n aros ar ben ei hunan, diw'n adnod yn mynd i ddigwydd. Ar ben ei hun, heb fynd trwy'r broses o syrthio i'r pridd a marw, yna ni fydd ffrwyth. Fydd dim ffrwyth. Mae'r elfen yn yr eglwys, os ddim yn dyrchafu'r groes a marwolaeth, ac nad yw'n ganolog i bob un neges, yna does ganddyn nhw ddim crefydd, achos does dim ffrwyth yn dod o'r fath grefydd.
So mae Iesu Grist mab Duw wedi dweud, rhaid cael marwolaeth mwyn cael iachawdwriaeth, rhaid i'r hedyn yma, i'r grawn yma syrthio ac i'r grawn, y sylwedd o gwmpas yr hedyn i bydru, ac yna mae'r hedyn yn cael tyfu ac yna'n dod â ffrwyth. Ac felly, fel gyda'r grawn o wenydd, rhaid mwyn dwyn y ffrwyth, rhaid i'r broses o'r syrthio a'r marw ddigwydd, cyn cael gweld y daioni a'r bywyd. Ac felly dyna'r neges. Mae wedi dangos y darlun iddyn nhw yn ddigon syml, yn ddigon clir iddyn nhw, bydden nhw wedi deall y darlun. Ac yna mae'n dweud, grandewch, mae beth i chi mynd i gael, falle mynd i'ch siomi chi o beth o'ch chi'n ei ddisgwyl, ond grandewch, mae'n bwysig. Fi ddim elw i chi petai brenin deiarol, falle byddwch chi'n ennill ambell i frwydr, a falle ddim, diw brenin deiarol, nid yna'r addewid yn yr ysgrythur. Mae'r proffwyd wedi sôn am deyrnas ysbrydol, teyrnas nefoedd, teyrnas Duw. Ac felly, Iesu Grist yn dweud, ni fydd ei deyrnas yn dod trwy'r brwydro cleddyfau, cyroni, yn gyntaf rhaid i Grist syrthio. Rhaid iddo gymeryd y gosb. Ein cosb ni am ein pechodau ni yn cael ei osod arno ef. Ac felly mae'r farwolaeth yma, nid hapadamwain yw e, yma e wedi drefnu cyn i'r byd cael ei lunio, yma wedi cael ei drefnu fel yr unig ffordd iachawdwriaeth. Dyna'r ffordd y trefnwyd, gan y diwdod. Dyna ffordd iachawdwriaeth, rhaid marw cyn gweld ffrwyth iachawdwriaeth. Dyma'r ffordd i gael maddeiant. Dyma'r ffordd i gael heddwch a Duw. Dyma'r ffordd i fywyd trygwyddo. Dyma sut sefydlir y deyrnas ei eglwys. Y bydd ffrwyth ei lafur i'w weld. Dyma'r ffordd y bydd y ffrwyth i'w weld. Y bydd Crist, fel dywed Eseia, yn gweld ffrwyth ei lafur. Eseia 53 a dod i'n egin, o lafur ei enaid y gwel ac y diwellir fy ngwas cyfiawn a gyfiawnhal lawer trwy ei wybodaeth, cynnes i fe a ddwg ei hanwireddau hwynt. O, fe fydd ein hanwireddau, fydd ein pechodau ni'n cael ei osod ar Grist. Rhaid oedd iddo fe cymryd ein pechodau ac ar ôl cymryd ein pechodau yn cael ei gosbi am ein pechodau. Felly os ych chi wedi pechu, ac wrth gwrs eich bo chi. Os ych chi wedi sylweddoli bo chi wedi pechu. Os ych chi'n sylweddoli bo chi'n bechadur, ac os ych chi wedi gweld nad yw crefydd yn dod â heddwch i chi, os ych chi wedi gweld nad yw proffes hyd yn oed bod rwy'n wedi dweud arwyddwch y ddogfen hon, dwedwch y weddion, a chi'n gwybod dwi ddim wedi dod â heddwch i chi, ond nawr ych chi'n clywed beth sydd yn rhoi heddwch i'r enaid, beth sydd yn rhoi maddeiant, marwolaeth Crist, beth sydd rhaid chi'n ei dewch at Grist. Syrni ewyllys yn weled yr Iesu, dewch at yr Iesu te, dewch at hwn sydd wedi cymryd ein hanwireddau ni arno ef ei hun, sydd wedi cymryd ein cosb ni am ein cymweddau ni. Rhaid dod yn ôl bob tro at y groes. Dyma'r gwir grefydd, dyma dywed Duw yn ei air, dyma'r ffordd at ffrwyth iachawdwriaeth. Y groes, marw Crist yn ein lle ni. Rhaid i bob un ddod at droed y groes. Os ych chi'n Gristion, rhaid i chi fod wedi dod at droed y groes. Os ych chi'n ceisio, os ych chi'n dweud syrni ewyllys yn weled yr Iesu, rhaid i chi ddod at y groes. I chi weld yr hyn a wnaeth drostoch chi. Yno iddo gymryd eich pechod chi. Mae Crist yn iawn yn ei eiriau, yn ei ddarlun i'r groegiaid. Fe ddath ffrwyth yn do. Ni'n gwybod hynny. Mae hanes yn profi'r peth. Fe ddath ffrwyth. O, sefydlwyd ei deyrnas. Sefydlwyd ei eglwys ar y ddeiar. A fydd rhyw ddydd yn cael camu tragwyddoldeb ac yn cael ei addoli mewn perffeithrwydd. O, mae'r Iesu wedi dwyn y ffrwyth. Mae'r ffrwyth wedi dod. Doedd e ddim yn y ffordd roedd rhain yn ei ddisgwyl. Ond fe sefydlir y deyrnas trwy farwolaeth mab Duw. Fe ddath y ffrwyth. Ond mwyn gwneud hynny, rhaid oedd iddo fynd i Jerusalem, i Fryn Calfaria, i gael ei osod ar y groes. Ac yno ar y groes, cosbwyd ef yn ein lle ni. Wel, yn olaf, beth yw canlyniad eglur yma? Wel, mae'r ysgrythur ond yw e bob tro. Mae e mor rhesymegol, mae e mor gywir, does dim camgymeriadau o Genesis i datgyddiad. Newch chi ddim dod o hyd i'r un gwall, i'r un nam. Mae popeth yn plethu i'w gilydd, mae pob athrawiaeth yn plethu yn berffaith i'w gilydd. A dyma be ni'n gweld fan hyn, ni'n gweld y camau yr Efengyl, a ni'n gweld canlyniad yr Efengyl. Yma eto ni'n cael darlun eglur o beth yw gwir Gristion.
I ni newydd weld mae un ffordd sydd at iachawdwriaeth, at achubiaeth yr enaid, a hynny yw trwy Grist a trwy'r groes. Rhaid oedd i'r tad gosbi y mab. Ac felly, os ydym wedi dod i gredu, os ydym wir wedi profi gwaith gras yn yr enaid, os y'n ni'n profesu yn dweud, dwi wedi dod at y groes, chi'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd? I ddod at y groes, mae gwirth wedi digwydd, mae'r ysbryd glân wedi agor llygaid eich enaid i chi weld eich pechod, ac yna mae wedi dod â chi eich tywys chi i'r groes, i glywed am farwolaeth, am fywyd perffaith yr Iesu, ac am ei farwolaeth ar y groes drostoch chi. A mae'r ysbryd glân yn agor eich llygaid, dangos yn tywys. Ac yna, mae'r Iesu yn dod ac yn cymeryd eich pechod ac yn ei hoelio arno ef ei hun. Mae'r gwaed yn llifo oddi ar y groes ac yn eich golchi'n wynach na'r eira. Ac os y'n ni wedi dod i'r man honno, os y'n ni wedi derbyn yr hodd o ffydd, y'n ni wedi derbyn yr gallu i wedi farhau, mae wedi tywys yn troi, ac yna wrth ddod, y'n ni wedi cael y nerth i gredu, i alw, syrni o llywysym, weled yr Iesu, a mae ffydd yn cael ei roi i ni. Sut mae hwnna'n digwydd? Fedrwch chi ddim dweud mae'n ddirgelwch, a mae'r ysbryd glân yn rhoi rhodd, a mae'r arglwydd yn rhoi rhodd i chi o ffydd sydd yn eich galluogi gredu ac ymddiried eich enaid, ei fod eich enaid yn ddiogel yng Nghrist, fod wedi talu'r pris yn llawn. Ac os y'n ni wedi profi'r wyrth honno, gwaith dwyfol gras Duw, yna fe welir ffrwyth. Mae'r Iesu wedi dweud, mwyn i'r deyrnas cael ei sefydlu, rhaid oedd iddo syrthio a marw, ac yna ddod yn ôl. Fe atgyfododd yn do, ac fe oedd e'n fuddugoliaethus. Fe gafodd e'r fuddugoliaeth. Nid yn y ffordd nhw'n disgwyl, ond fe gafodd e'r fuddugoliaeth, a trwy y fuddugoliaeth, trwy'r atgyfodiad o'r beth, fe sefydlwyd y deyrnas yma, yr eglwys. Grandewch ar ganlyniad ymhellach, adnod 25 o 26, yr hwn sydd yn caru ei einioes a'i cillu, a'r hwn sydd yn cysau einioes yn y byd hwn, a'i ceidw hi fywyd tragweddol. Os gwasanaetha neb fi, dilyned fi, a lle rwy fi yno y byd fy ngweinidog hefyd, ac os gwasanaetha neb fi, y tad a'i hanrydedda ef. Wedi ni ddod i bwyso arno trwy ffydd, wedi ni dderbyn yr hodd o ffydd, yna gwelir y gwahaniaeth. Gwelwn nad ydym bellach o'r byd, i ni nawr yn greaduriaid newydd. Ein bod yn gosod Crist yn gyntaf. Dyma beth sy'n digwydd. Mae yna wyrth wedi digwydd. I ni'n greaduriaid newydd. I ni'n cael ein golchi'n lan. Ac nawr Iesu Grist yw popeth i ni. Ef yw ein iachawdwriaeth ni. Ef yw ein bywyd ni. Cynnes byw i mi yw Crist. A marw sydd elw. Mae'n popeth i mi. A mae i'ch ben pethau'r byd. Mae pethau'r byd nawr yn dod yn eilradd. Gosodwn Iesu Grist yn ben ar ein bywydau. Ar ein teuluoedd, mae'n uwch na'n teuluoedd ni, mae'n uwch na'n pleserau ni, mae'n uwch na'n gwaith ni, mae'n uwch na'n cyfoeth ni. Nawr Crist yw popeth. I ni'n farw i bechod, dyna beth sydd wedi digwydd. I ni'n wedi marw i'r hunan, gwelir hunan aberth yn y Cristion. Sancteiddad, ymwahanu o bethau'r byd. Dyma'r pethau sydd yn naturiol. Mae rhai o'r pethau'n frwydr hefyd, ond nawr fe welwch i'r gogwydd yma, tuag at y pethau yma. Dyma beth mae'r Cristion am i wneud. Mae yna wyrth wedi digwydd. Mae fel heddi, pan ni'n gweld pobl yn profesu, mae fel beth ni'n goffo pledio nhw. Please, dewch i'r cwrdd pobl ifanc. Please, newch chi ddod bob wythnos. Please, newch chi ddod i'r cwrdd gweddi. Please, newch chi ddod i'r oedfa bore nos sil. Please, dewch yn yr oedfa prynhawn sil. Mae'n help i cael cynulleidfa. I ni'n gwybod trwy ras Duw, mae'n rhoi y nerth i gallu pregethu stafell wag ar y cyfnod yma. Ond mor bwysig yw cael cynulleidfa. Ac yna pan, os Duw yn mynd, pan gawn ni ddychwelyd i'r capeli a gallu pregethu, mae'n gymaint o galondid o leia nawr i ni'n gwybod. Dwi ddim yn disgwyl neb i ddod trwy drws, achos dwi'n gwybod dwi yma'r ben fy hun. Pan ni'n mynd i'r capel, mae'n dod calonus am beth yn gweld. Mae yna gymaint gall fod yma sydd ddim yn dod. Yng Nghaerdydd, 100,000, 60,000 o Gymru Cymraeg. Ac eto faint i ni llon llaw, ac i ni'n cael yn anodd i berswadio pobl i ddod. Ni hyd yn oed cael yn anodd i berswadio rhai sy'n profesu i roed awr ar bnawn sul i ddod, i gyd addoli.
Ac yna ni'n cynadleddoedd ni'n cael yn anodd i berswadio pobl i ddod i'r enwedig yr un yr oedran Gymraeg. Please, dewch i glywed pregethu'r gair. Mae mor anodd. Ac os byswn ni'n dweud dewch gyda ni cael rhyw barti, byddwn ni'n gallu cael llon lle o bobl i barti. Petawn ni rhyw gynged pop a rhyw grŵp yn canu. Byddwch chi wedi llenwi neuadd heb unrhyw broblem. Ond beth i ni'n neud? I ni'n pregethu'r efengil ac yn pregethu Crist. Ac mae mor anodd i cael rhai sydd wedi gwneud proffesi hyd yn oed i roi'r ymdrech i ddod. Mae'n druenus. Mae proffes y dydd yma, bleth yw dwi ddim yn gwybod. Ond dyw e ddim yr un peth yn ni'n gweld fan hyn. Yr hwn sydd yn caru ei einioes a'i cellu. A'r hwn sydd yn cysau ei einioes yn y byd hwn a'i ceidw hi i fywyd trygwyddo. Allwch chi ddim fod yn fwy clir na yna. Os gwasanaethau neb fi, dilyned fi a lle roi fi yno bydd fy ngweinidog hefyd. Ac os gwasanaethau neb fi, y tad a'i hanrydedd a ef. Dyna gwir ffydd. Hunan haberth. Ond mae'n bleser, mae'n fraint. Sancteiddad, dyna'r awydd, dyna'r dyhead, ac ni'n triennu nad yni wedi sancteiddio mwy yr ymwahanu o'r byd, ac yma'n hedi farhau cyson yn does, dydyn ni ddim wedi ymwahanu ddigon. Ond dyna'r awydd yn yr rhai sydd wedi profi gras Duw. Mae hwn i gyd yn ffylineb i'r byd, i ddweud y gwir, tybiwn ni fod hwn yn ffylineb i'r eglwys hefyd. Mae'n nhw'n dweud am beth ych chi'n sôn. Nid dyna'r efengil i ni'n ei ffrigethu, ac mae'n anwyr. Dyw e ddim. Dyw e byd tebyg. Mae'n ambell i air fan hyn fan draw, mae'r enw o'r Iesu'n cael ei ddefnyddio, a'r groes sy'n cael ei gyfeirio, ond nid dyma'r neges sy'n cael ei ffrigethu mewn llawer i le heddi. Mae'n wahanol, yn sicr, ond dwi'n datgan fan hyn, dyma gair Duw. Dyma beth sydd yn yr ysgrythyr. Dwi ddim yn gallu gweld dim byd arall yn yr ysgrythyr yma. Dyma beth gafodd ei bregethu dros yr oesoedd. Dyma beth sydd wedi cael ei pregethu gan mawrion yr eglwys. Dyma beth oedd Pantycelyn yn ysgrifennu yn ei ymuned. Dyma beth oedd Christmas Evans yn ei bregethu. Dyma beth oedd Hywel Harris, Daniel Rowlands yn ei bregethu. Dyna oedd Dr Martin Lloyd Jones yn ei bregethu. Dyna beth oedd J.C. Ryle yn ei bregethu. A dyma trwy ras sy'n ni'n gweddio ein bod ni'n pregethu. Dyma'r efengil. Ond mae'n ffylineb i'r byd, mae'n ffylineb i'r eglwys. Dyw e ddim yn gwneud synwyr iddyn nhw. Mae'r cyfan o'r dechrau'r diwedd yn ymddangos yn ffylineb. Sefydlu eglwys, sefydlu'r teyrnas trwy farw ar y groes. Trwy wisgo coron o ddrain, yn hytrach na choron ysblenydd o emau gwerthfawr. Dyw'r byd ddim yn ei ddeall e. A dyw'r eglwys ddim yn deall y disgwyliadau. Bod ei ddinasyddion. Yr eglwys yma, teyrnas Duw yn rai sydd yn ostyngedig, yn marw i bechod, yn farw i'r byd ac yn marw i'r hunan. Adnod 26, os gwasanaethau neb fi, dilyned fi. Na fyddem yn rai sydd wedi dod wrth droed y groes, yn rai sydd wedi golchi yn y ffynon a lifodd o wythiennau Iesu Grist, yn rai a wisgwyd a chlogi'n cyfiawnder Crist, yn rai sydd felly yn byw i Grist ac yn marw i'r hunan. Yr oedd y groegiaid am weld yr Iesu. Mae angen mwy na dwi'n mynd i weld e. Mae angen i ddilyn e. Mae angen ei wasanaethu fe. Na fyddech chi'n dod a dilyn yr Iesu. Na fydde'r rhai yn dod ac yn dweud, syr ni ewyllysio ymweled ar Iesu, ac yna wrth ddod wyneb yn wyneb ar Iesu, wrth ddod a droed y groes. Ni'n gweddio bydd yna rai yn dod ac yn llawn beichiau pechod. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac yn dod yn llwythog ac yn flinderog, ac yna wrth ddod trwy nerth yr ysbryd glân, wrth ddod at droed y groes, a fydden nhw'n cael gweld yr Iesu, ond mwy na'i weld e, fydden nhw'n ei weld e, yn ei dynerwch, yn ei gariad, yn ymestyn allan ei law a chibol, ac yn golchi pob staen pechod i ffwrdd. Ac yr hoddi'r rhodd o ffydd i chi gredu, ac o'r foment honno ymlaen y byddwch chi'n dilyn yr Iesu yn ei wasanaethu ef. Mae Crist fydd popeth. Na fyddwch chi'n dod ato. A byddwch chi'n galw yna trai fod yn agos. Yn wir meddaf i chwi. Ni syrth y Gronyn Gwenith i'r ddaear a marw. Hwnnw eris yn unig. Eithir os bydd fe marw. Fe a ddwg ffrwyth lawer. Gadewch i ni weddio. A nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.